Ubwansu Gusii. Magoro benki ya umwancho murigererwe getaseni kia Ndizi TV na buo obwansu bumo gusingwege na ritkoria uri abere ritoyero kegima nanene kwa berego kwego kia asoko bwatia emerobere yonsi eritkoria rero ekerodere ne ritkoria jumanne chitarike meronke ebere na kianda chomotienyi ogatano na gatatu umwaka no ibwechi bibere na meronko ebere na isato na manga genderete gokorekana imense ya Kenya ekerobono ria baritkoria kabere ase aborokiwa kuira no gochia se chiskuru ase korengana ne kalenda ya masomo yo mwako yega aboigo inyoramna eyene tamu aborokia bagenderete kuyarigania bagenderete kuyarigania borokiwa ase amatemwa manena yo arakorekane ase skuru boroso amatemwa KCP na boigo kepsea ase gatia borokia babere bakwerera bunanigo bagenderete kuyarigania boikiranu no muraibense Dr. William Samoei Ruto mokonyo yega tia baraibande nyoranigo bagenderete etaro yabo ase orogongo rwa Western awaserit korea rero rutabaga goikerana ase chinsemo Amayia county ya Vihiga kwarigani wano mugavana bwe county yo Wilba Otichilo ekerobona baga koigora emeroberio ya magendro Amayia county yo nyora nabaga gutwara ige karona bawaziri abwaserit korea ngyo arachikogenderia etaro ase county ya Kakamega kuno mancho mulgere ne chinga kichingia kerongo kwarigani asemesa Amayia Eyemo ase nchira yo bwekiranu eriyo nkumanye unanara ya kubwatira nabasaki baito kwarganirie ase omogoroborero nyora sensemo ya Facebook na babo tonyoro wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyoro wetera Ndizi TV News na sumutandao Twitter na babo twitwetera @Ndizi TV News eriyo togendere gusanga nabo igo kwemanya manke. Petronina Mokeira nero koine kia chibicha neriogi chiago ikeire Joshua Auta nero tokubatira na sensemo imanyerio na ncheri tariane Everline Osero sanga na intwe goika omoerio to kwarigante achaka senchira ya bene awase chiskuru chigenderete koigorwa ase tamu ya gatatu korengana ni kalenda ya masomo yo mwako yoiga nabona nigo ensemo ya baibori babeire bagokwanira igoro yogo seriwa kwa borokiwa korwa ase chiskuru kubwatkana no kubura we school fees askire batero nanigo bawetra chingongu ase okonyora school fees kubwatkana nogo konga kubogimo kugendereta kwenekiwa imeyense ya Kenya namana nigo baruro kubore ucyasumura ibwense Dr. William Ruto kwenekia bunango keyare igorire binto eriyo kubarobere nabo yokoba naborokia kuba chinyororo ase okonyora school fees eri abana babo begenderere namasomo muri keito Josephat Amisi nabakagusanga negati abayibore nango sabe serikali kamuranje abana baitongoira na bali school obure murumbora obwechi bese tango nyarikana abana kibaikire school ese sababu nintu abo to wakala chibese akimba basa kwara sibu mubaire ngora at least ese sababu chumi yabere goro tobe tokonya kurige ntokeke togotume school ngati yechinkwana cha baiboli banyareko bakwirania abana babo ase school ase tamu ya gatatu ase baorokirio gotaisaneka anane chimbwa anaje school ichenya linande ko bairania abananga ase okubarwa school fees ichangamoto tobwate ne school fees muna intubono abaiboli tobwata abana bari chi high school abana bari chi university etwaro sabaga kia serikali wanyage gwanja umusigo tobwate muna intubona abaiboli ore gorosana muna bona abana bakwanda go join university ka kiyose korigereri fee structure tware gosabo abaiboli tunashangaa sana okaga no mwana okosoma parallel lakini sio parallel abana baigorite school goro kana baigorite school goro naende baikire school naende bagaike school kana ndo mwana ona bagaserigwa
because chinsa chara takanga igoroba chitira kinyo baikaiga this morning. Ndugu tunabaigori tugata abantu. Omwana abo ke school numwa kwana se media nga omwana tabasa se ku school. Lakini muri kufuatilia kile mwana kile school tabati besa. Ngoseli kwa ngoseli. Bako kwana negeta seni Ndizi TV nigo batebire obugima bwanyareko boko bakongera na koirera anene nonyo bonchoreria botari konyara ko bokoreta ebitoki kubwatakana no kuborwa gwechibesa. Twasabire none chironi twabekire gaiga tokorere biashara ono muna bana bakurine school besanjio bagutuguri nonkende ga stage abato isaransa besanjio ona bana a school visi bakuriye una baiboli gusingende bagutuguri abagendere school. Ase serikali yabona iga ikeire ni fact ebintu byakongire kuna bono nechinga kya bana bakurine school in fact twabegete chigari iga tomaete nga abana ngocha bale at least no ina bakori gasi bale ga banyore gento abana aba bachikubaka ne school gusa lakini biashara mbi yororo chigari ekitumo getega iyo egento kende amangana amafuta abaire igoro n'abantu aba babiri abato bagusaviri gusa bakora chigari cheto nabona mu bato bwekaine ese babu nabara bane chibasa bagwakana bamana kwa Nairobi akatoko batabiri igori iriganirie gari kwa ntekuracha kwa manyakanyora kero mwapiri gakwirera ase sababu yake besa nchiyo chingaki echo nigo bono banyareko bakuboria omurai bwense Dr. William Ruto anyareko bakwenekia onyareko bakugweria ligoriria mabuta elirire ogokonga kubogima Ngaibono togochia Mr. Ruto ngaibono togochia no mugambi witu twachorete ngakibona bakongyo bogima iga bogima bwakongire president teyo Kenya twarerire buna twarerire mo mweshimigo yo ite president William Ruto obogima bwatokongeiri bobe etaxi gugutwaka igoro eberi koiniero mubuko bw'omuntu igoyetagete ikere. Kuripoteri gataseni Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii Literane Josephat Amisi. Miyamana umurikeito Josephat Amisi ase oroboti ururikirana katutegarete igoro yengana yoko igorwa wech skuru nyorabuna etamwe yabaigona ryo matemwa manene aguchigokorekana ase chiskuru cyoboroso nigo amatemwa rakabera materemu a KCP na baigo kepsea akageire go chigokorekana awase chiskuru au chigendrete nemerobero murikeito ndemo Stephen nabakagutarira eskuru ya Set Green Hill Academy ase aborokia babire bakwe okuyarigani kwabo bosio bwa matemwayo. For example here, this is a rectangle. This is a rectangle. This is what? A rectangle like that. Magega yo mutimoko bwerusa yaborokiwa yo mutinyo gatano na gatatu kwera aborokiwa be chiskuru cyo boroso nigo bayirira ase chiskuru go chake ntunde chisemi ya gatatu. And in rectangles, interior angles add up to 360 degrees. Are you getting that? Yes. Ase skuru ya Set Green Hill nigo mwalimu monene Bernard Otieno akwenekia buna aborokiwa bange nigo bairanire asa keira baibolie kokaso kwenekia aya konyarekana. We have resumed our third term activities. We opened today. Borders reported yesterday. That was on 28th. That is a Monday. Today we have got the rest of the remaining school that reported joined. That is the day scholars. And I have to admit that our reporting is not bad. It's around 90-95%. As moving forward, because this term is a very short term, we do not have much time to waste. Ase ntunde yere nyenge nigo chiskuru cyoboroso kiraga nigo kwarigania aboroki wa samatema manene a KCPE na alia a competency based curriculum CBC. Jinsi ujuavyo tuna mifumo miwili. Mfumo wa kwanza ni wa 844 ambao tuna darasa la 8 ambalo linaenda kufanya mtihani wao wa KCPE mwezi ujao. Katika maandalizi ya mfumo wa 844 darasa la 8 basi tushajiandaa, tushamaliza silabasi. Wakati huu sasa ni wakati ambao tunaendelea kudurusu. Wakati huu tunaendelea kudurusu mambo machache na ujuavyo shule hii ni ile shule tunaita the champions. Katika mfumo mwingine wa CBC, mfumo huo darasa la 6, grade ya 6 pia tumejiandaa vile, tushamaliza silabasi, tunadurusu pole tukingojea tarehe hiyo. Tumejipanga kwa njia zote na sio mfumo mgumu
katika shule hii kwa sababu tuna vile vifaa vyote ambavyo wanafunzi wanahitaji kuwa navyo ndiposa waendelee kuinuka katika masomo yao. Serikali nigo yakeirwe kukase kunyarekania monchorerio aganeiri na gwatani bechisemi elio kororobia obokoreri bo muroberio CBC. I would want to thank the president for giving the heeding to the plight of the parents and education stakeholders. There were a number of subjects, majority of them that were being covered by these levels of learning. But according to the recommendation that was given to the table to the president, I think they reviewed the number of learning areas downwards, which is something that is good, and it's giving students and candidates easy time when they are working on the learning areas. He agreed to be circumcised. For me, he was ready to sacrifice his son Isaac. Kuripoteria Ndizi TV korwe skuli ya St Green Hill Academy Ensa ya Jogo ebunge ya Kitutu Chache South erietariane Ndemo Steven. Miyamo na umurike itonde mo Stephen ase oroboti ururukiranu tugutigana na mangana yorengeti semi nigo ekiumbe yo kubwatania chidini chonsi ime yorogongo rwa Gusii ya Kisii Interfaith Network nigo ritkolya lero baba korwa amaegero gochiase abasbati kubwatirana nebyombe au binde eryo korwa libaga lyobokoreri ase abasbati murobiro yo nigo korekana ase kanisa ya Getembe Church of God ime county ya Kisii notokumanyi wanyo murike ito Vincent Onyancha. Mwanamke tumpigie kura, unaleta mwanaume. Mkileta kiongozi wenu mwanamke, ampigie kura nyinyi wenyewe, mnapigia mwanaume. Kenya mkitaka chagua president, mwanamke mtachagua. Because the number of women is more than men. Ekiumbe gyokoreta mu chikanisa chionsi meyorogongo rwa Gusii Kisii Interfaith Network azirito kolia lero ni gomera na kanisa ya Getembe COC Church of God imeye county ya Kisii na kumurekera obokoreri bwa basubati. Hata ukiangalia katika hii meeting, angalia ni wangapi wako ndani. We have tried to put more women so that you can get this information, you also take it somewhere. Ebyombe akorwa chidini chionsi ni gobaikirana nonye nabo ni gobamurekera okwegerero kwabangene n'abasubati nabaga konyora obwene bwabo nigo chinga kyekyo batuguterale okundiro kwabasubati gati ya yandamange. Abasubati kusabangina mbabwate chirights cyabo. Ne chirights cyabe ekiyekara bakibwate mbabwene tiko kori bube use kuchandu. Munabona nsema ya gender based violence emanye kanenga omusubati karamorate usumwana umunyakera ukina abe treated equally kuno musata usebuno mumura mwana umwisika ngende school kuno mwana umura akoreki arande school ensema yoburai abasubati nabara bakini goburai munabasana baroki bakora sobora boigonko gane chikambani ao kubainyara abasubati ase birogo byoburai asensemo ye ebirogo chikambani mbali akonyara abasata nabari chi manager chi personnel kiangu abasubati nabara basomire nabaro tyabaye bibiro bakora baturai oburai bole ngwenseye bole equally to men and women muri Biblia bateba Genesis nga 20 equal before God. Nigo chinga kyekyo baganiria bangina kwa bosibole asobokoreri bwabo eligo segeto kubwatirana gati y'abasacha n'abakungu ase chinka. Umusacha nkero lyaye abasacha singubwate chinguru nigo bakunyanya sabanyina. Banyara ko bako nonyina mangana konyoro umuntu akokwana lingana mukuwe nerenkesaini. Ekina kyekora twakira twabangina chinguru elibanyara ko bagotenena. Korengana na penina kerubondare ni gamentire bunogoti kwa maiga kwa basubati ase chinkani go kwerere nibe nyinge gusira anane chinga ky'umusacha bwenka asirire. Lakini asengencho munaba Gusii ndundura tengo mokungu era tigabere chikon umusacha nero gutikoligia. Lakini bone senga kitwa ikere twensi na tutakere kwa o manyimu nobu tomanye kero mongina atene na manye naki egasi igogokora nayo provide olete egenta senka kieko twarangira abasacha n'abakungu tegete twakira lero tole interfaith yani chikanise chonse twakiramo eritogende n'umuntu oyo abasacha n'abakungu barangiri wache gwatende erito akogenda alia abasacha bali bakanganje mate n'umusacha kero nakwani utari gukwana kieko no na magia mangi y'abasacha asirire kero bakule batarata y'umongina kwanyole bintu byabo byasirire bose igo twarangira abasacha lero gaiga interfaith yeye tubatebi bagende kuchikanise cyabo
batebia abantu obuya bokohererania ase chinka ekio getigarete bono no kubwatira naso bokorri babasubati na boigo na basacha no ena bwe katiba nigegendrete koigerero ko bakweli chigo kuburai babasubati ase oburai ekibono kimanyikante buna 2/3 gender role ko reporter ya Ndizi TV retirana nchenkuro kwa Vincent Onyancha. Miamana omurikeito Vincent Onyancha se oroboti ururikiranu munenchira yamo yogo kanya imichando yakoreto kubwatkana no gonchoreria kwerire niga serikali yagenderete nemeroberio yobosmekiwe mete ase chinsemo ase abasae bagenderete osegetwa gosmeka emeteyo nigo bono ekiombe kya youth fund kubwatrana nekiombe gya savana hani babeire bakuboria abasae kwene kya bunankweri kya bare na konyora chinchoke chogotuga bunenchira Eyemo yoko bakonya ase okwegendereria na gosekonyora chibesa echo chira bakonya so kwegendereria asa matukari bosi orbote rwasoboikirano nigo twariganire na Mildred Momanyi. Ogo chenchi akwelire nigo kwabeire omuchando monene asebone serikali egendete kubeka emiroberio ao yokwenekia buna emete nechigusimekwa asobonge nabo igo kurusigwa yakwemete buna blue gum angena nechindoche ekiombe kyokonya abasai youth fund nigo kyabwatirane nekiombe gya savana hani iliokoligia chinchira kyogutanga ogo chenchi akwelire ase okwegeria ebyombe by'abasae iguru yobotugibwe chinchoke ase emete yo agendete gusimekwa ase bagosemiwa gusimeka amatunda sobonge na se bagokonya abasae emetana ilioguchaka obutugibwe chinchoke buna omuteneri bw'ekiombe kya youth fund kurwa Kisii atos mogoi akwerera tugwate libagasa abasae gonyara gokore biashara na sencherende banyara go participate magana climate mitigation and climate change tugwate okoigwana nekiombe korukusabana hani tuigwana nire tunyara go koena na chibesa na baro banyara koena na emetana na koru amaegeri na kiwi chinchoko chiko nyara gotugwa na boigo na koena ne chiro ase ebiri bikoru ase chinchoke nigo aerera igoro yomubaro bwebyombe biria byanyorire amaigirio asenseme yega ya Gusii ase atebire obuya bogochaka obutugibwe chinchoke ase yes county ya Kisii twanyare go train ebyombe goitani bitanomo ebyo bono bire ase process yo apply elinde binyare go chaka obore miobu gosobo tugibwe chinchoke obutugiobo no bwa muhimu esengencho initially gosomune country etogo nyago import oboko bonge koru ase chinse chesiko muna Tanzania ne chinde lakini abasaya baise gosoa ase butugio bwe chinchoke mbanyare go produce elinde tanyare ko meet local demand gose chiro yankaga ase chinga kecho nigo aerera efaida elia abasae baranyore gwetera obutugio bwe ase boigo atebire necho konya abasae konyora chigasi gwetera obutugio bwe mafundisha ya asavana hani na agere abasae banyare ko manyana kibago tap into other products muna royal jelly eyekira kwenda ase ligoliria 1038 ase amafundisha yo na ekere kiombe kyanyorire metana 15 ntokagere na somo kwa yomo nkinyare korosi zaidi yechi shilingi milioni 4 na korosi amabaga yechigas atalinse ya abantu batatu osaba sabe batatu baranyore libaga liogo okoregas yogo simeka mauga yechinchoke ne bintu bindi nako gesobo songo boigo namangana transportation abasa embanyara konyora libaga liogo kero bagusimeka mangana ye ndagire yechinchoke meteli sunflower igomba participate mangana yo korusia mbembe kurase amazingira gento koro carbon sequestration and the process bakara participate mangana climate change or climate mitigation as well as getting an income alafu nabayo korosia mabaga ye chigas kulipotelea egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi.
Miyamana omurikeito Mildred Mumanya se oroboti ururu ikiranu magega ya ekiombe kirietenire tobokoreri bw'abanyanyimbo Kenya National Police Service akoraria amoncherere make ase uniform ya abanyanyimbo na kwarigania ebirengererio korwase abananchi bono nigo igati abananchi bagendrete kubwatoka ebirengererio byabo okwana negetaseni kya Ndizi TV Bishop Nemuel Mumanyi nigabeire ga kwokoboko egetamkirekyo na tana ni okera chikoreta chinguru kegima anene ase abobisa bobokoreri boborendi nigo boigabeire ga kuboria aboigaba obisa bande na baria bekombe ya DCI agokorerwa gosekwe wa uniform iyora bege kubamanya chinga kibare ase obokorerwa abo tekoreta chipach chichaba chikoro kina no mokoreri ale Kenya Police Force na nje na gatawega ebintu bibere biko gero monto arithike ndubwata mato tubwata maiso monose mangana Police Force na matako akuyugwa ebire bikese Police Force korana maiso nebike lakini esa mato na arotoko igwa tuwe uwa baretre ranks chaba skari chire in cadres karokende kwa manyakonyora akara atagete ko identify as omwananchi kero ko tabwa chief inspector hospidi County Criminal Investigation Officer and other cadres eso kuigwa lakini asokorra mara ange eba kubeka ekintu kirike ko identify umuhuko lakini wano nye batebire ebata de balonchi kireke to kebe permanent utumishi kwa wote abe permanent elieta lyo mobisa libe permanent eise ko bayo gona nji manango teba egeto gelito kana public confidence to the police force kuruzo mwananchi yego chikoba ntobwate di department icho NIS ntobwate CID ntobwate general police actually bono egeto kyo kajena ko teba tigane serikali nerebe kitomanya na ki oyo ero tari ko beke uniform yo ko lemirum ekera ko gende mirum beke uniform ndari ko identify Mwanchi muri na bono ayone gatiari agendrete ko korekana anene ase orogongo rwa Gusii korende wikiraga ganinda turagenda so mutumo kumokego irotenda sensemo ya kabere toranyora amatangazo gusokoraria kwa kubonchoreria erinde toko irana togendere kwemanya mange anene alebreka korekana isiko yorogongo rwa Gusii gati yabo etaro yomurai wense gati abarai bande kurwa serikali ase orogongo rwa Western eyaswa litkoria kane wono gendera kubwate miroberionsi tobasa guskare omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire Eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
company yuko bikuburendi ya one-on-one security services limited iyo yabeire asobukoreri wetanige kake myaka 53 nige kurwa bukoreri bw'ibirengo bw'igoro muno gucyase chi company naboigo n'abantu asorogonkorwa Afrika ya mocha jobis chabo imeyumu chu Nairobi niguchire M House Woodlands Road off Dennis Pretty Road no muchukisi niguchire Gisemba Plaza first floor egatiyo bukoreri bakorwa ngamona static guarding services kubika bare CCTV na boigo monitoring mbabwate real time GPS tracking nkorinda bare abantabanene ngokora bare security consultancy nkorwa bare cyber security services nagokora security audit and surveys mbabwate boigo a unit ya K9 nkubeka bare solar systems na boigo amangana yokolinda chibesa na guchiena na guchia sechitakeire gose cash management ngokora bare private and forensic investigation biometric and visitor management systems nkwegelia bare amangana security alarm and fire fighting equipment na electric and razor wire fencing iliyokumanya mange mono aliyabagokora bakirisi minga kichinde chonsi iliyonyoro bukoreri bw'ibirengo bw'igoro one-on-one security services limited oburendi chinga kichonsi kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujia ibintu byose biliyogokorera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chibord ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, Eyemo kianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene nagokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Mbia mono na indo mwancho murigereri bonongo kwariganya togendere na Amayia yense Eyemo asenchira ire yubikira nikorende nyora chi uniform echi cyabanyanyimbo mwancho murigereri nigo kirachi kubyekana kiria bakabekire ko rwachinga kichia kare akonyora maunchorerio atarakorekana omwaka bwechiri 2013 nigo barachi weta gusaba teneneri ba ensemo yoburendi nigo barachi weta chinsemo oimense ya Kenya iri gusangireria ebirengererio ko rwase abananchi togotikana nayo nigo umurai wense Dr. William Samuel Ruto ritkoria rero abagakora egekaro nabo waziri bonsi muroberi okorekana ase enyomba yenke yoburai ya State Lodge meye county ya Kakamega asarengete bonogo kwanera okobwatirana ase gati yaba waziri eriokoreta amagendero. It is very good that we are having this cabinet in Kakamega, maybe for the first time in the history of Kenya. And I think it is a very positive thing to do.
The rest of us have been here for a few days, and it's been a wonderful moment being in Kakamega. As you can see, we have good weather. We've had wonderful reception from the people of Kakamega. They have actually requested us to extend our stay here by a month. So you might not see us in Nairobi. You might not see us. Ruto amo na baraibande abo baswa setaro yabo yeritko riakane ase orogongo rwa Western nigo baikirana ase chinsemo ao ime ye county ya Vihiga asenchire yemo yokoroto tanaboigo koigora emeroberio ao ya magendro okwana chinga keigora enyagetari ya emuhaya sub county me county ya Vihiga nigarokana gako gikeria ensemire kwa mireria serikali ya Azimio la Umoja One Kenya anene nemeroberio yogokora maandamano askari atairebuna amaandamano tariaro agochigokeya rigoririe bintu imeyense ya Kenya akorendekerenga kiabo nogosaria enibo y'abananchi na guturbania emerobero ya serikali nigatairebuna tibali gochia wanchirana engane yokogenderera. Sasa mimi nataka niwaulize, iko faida gani watu kupanga maandamano, mali ya wananchi inaharibika, maisha ya vijana inapotea, wanachoma barabara, wanachoma mali ya umma, wanatuletea hasara, wanaweka chuki kwa Wakenya, wanatuletea hasara na watalii, wanatuletea hasara na waegezaji. Mimi nataka niwaambie our friends, please, violence has no place. Violence has no currency in the politics of the Republic of Kenya. We are a democratic nation. We are a nation that believes in the rule of law. We are a nation that is democratic. Sisi wote, and we are a peaceful nation. Tunakubaliana jameni? Hatutaki vita, hatutaki fujo, hatutaki kuharibu mali ya wananchi ama kuharibu mali ya umma ama kulete fujo kuharibu nchi yetu. Sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa demokrasia. Uchaguzi inaamuliwa na wananchi, haiamuliwi na vita. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee na amani? Hawa watu wa fujo tuwakomeshe? Na nimewaambia nitawakalia ngumu. These people, hakuna maneno. Na sensemo ya Eyemo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigo aganirio gochamo kwa baraibonsi na kubwatrana elio kwenekia amagendera bereka wikirani wase chinsemo ao imeyense ya Kenya. Musalia niga mona bakago togia abarai kurwase county ya Vihiga abakora wano mugavana we county yo Wilba Otichilo askere batere na babere bakubwatia chimbaratero cy'umurai wense na boigo kwenekia abuna amchira chiriago samangana ryo murai wense ya Kenya. Dr. William Samuel Ruto aganitia bekago ikiraniwa abereka ikiraniwa imeye county ya Vihiga. Mimi nataka tu niseme na waomba na wasihi watu wa Vihiga, watu wa Western Province wote, tuunge Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto mkono. Kwa hii wiki nzima serikali yote ya Kenya imekuwa hapa, amekaa hapa, na hata leo kwa historia ya Kenya ameweka kikao cha cabinet hapa Isheiwe Kakamega. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba ana imani na sehemu hii na anaweza leta serikali waamue mambo yao wakiwa hapa. Jambo la pili, mimi nataka nipongeze viongozi wa hapa. Mimi nataka niseme wamefanya vizuri kujitokeza kuwa na rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi tunasema kwamba ukisusia na lako halipo. Ukisusia na lako halipo. Serikali ni ya William Samoei Ruto, na tukishirikiana tutakuwa na maendeleo mengi ambayo itakuja hapa. Tafadhali wale ambao wanajaribu kusema tujaribu njia nyingine, mimi nataka niwaambie ababwatani korwa seke ombege tenenerete richiko ebense ya Kenya Law Society of Kenya LSK nigo bamochirie enkwana yomurai wense asebale babekire kinabo sio bwekegambero igoro yobo teneneri bwe company yesukari ya Mumias gokwana omurai bweke ombekyo kya LSK Erkideuri nigaine kyabuna okono kubagosereria amagimabo asaganirie richiko kobwatiwa na kumugania omurai wense gotuguterare enkwana yaye. The demand that we want to make on the president
is to not only withdraw and apologize for those very, very unfortunate remarks, but also to allow the due process of law to take its course to its logical conclusion. We urge members of the Law Society of Kenya and other human rights organizations to remain steadfast in the defense of the Constitution and the rule of law. In tribute and respect to those who fought for the liberation we currently enjoy through their blood and lives, we implore on religious leaders and all Kenyans of goodwill to come out and condemn the attempts to return our country to the dark ages and to depart from the rule of Tinga kiechboigo nigo abaseneta korwase umrengo Azimio la Umoja One Kenya na barabo babeire bakomochia enkwani yo ya Ruto na oteona nigo yabeire egosererio gochiase abange abo batwarire obwobo nonye obwogochia kugacha enibo yabo nigo baganiria moncherere gokorekana elio bokorerio buya goikiraniwa korwase abarai. We members of Azimio One Kenya Alliance are enraged by the remarks the reckless remarks at a roadside meeting in Bungoma concerning the alleged cartels frustrating the sugar industry. It is quite disturbing to hear that a whole president threatening investors in Kenya by claiming that they be arrested, deported, or taken to heaven. What message is the president sending to investors who are not explicitly supporting him? Does it mean that if your political views differ with the president, then you risk falling short of his wrath? Because if a president can say that you have got three options, one, to leave a country that you belong and you do business in, as if there's no institutions that can get you out of this country if you're not here rightfully, and two, if you cannot listen to him, then he will throw you to jail, as if Article 245 to 248 of the Constitution has been suspended, that the police as well as the judicial system have been suspended, and more importantly, the right of life. That if you cannot use those two options, then basically you will be killed, because going to heaven basically means that you will be killed. It's unfortunate to hear from a head of state, because that borders what we call the postic statements, basically dictatorial statements. And that a lot of us have no second country to run to if we throw this country into chaos. I want to ask the president and the deputy to know that to whom more is given, more is required of them. They must respect. Umutenenelio monene o Kenya Ports Authority Captain William Ruto nigaikira nabo siobwe committee eyekora wano mubunge Opokot South David Kosing elio kwerera igoro yobokoreri ase airport anena maunchererio yokugacha chi container nigo boigo aganiwa kwerera igoro yoroboti ruabete rogosoki wabene no Mota General ase chimilioni chimibere na meronko enena ibere anaboigo asokwena na chi waiver aseboigo bamunganire kwera bwekeranwe mirobero babegete yokonekia obokorerio boroboronge ase potieyo container yako katika port na labda inapita muda unadaiwa kulipa kwa container yako ilikuwa kwa poti, lakini KPA wanapatiwa nafasi ya kuwaiver ama ya kutoa ya kusema uwezi kulipa labda kwa sababu moja ama nyingine. Hilo swali imeletwa na Auditor General ya kwamba lazima tuangalie hiyo policy. Saa zingine hiyo policy inaweza kukandamiza wengine, kwa sababu Auditor General ameuliza, na hilo swali tunauliza kama bunge, ni policy gani ama njia gani KPA inafuata kupatia mtu nini, kupatia mtu waiver. Unaangalia sura yake ama unaangalia size yake kama ni kubwa, ama ofisi yake ni nini unaangalia ndio upeane waiver, kwa sababu hapo ni kitengo ambacho
Aba MCA korwase county ya Kiambu nigo bagosereirie kumurusia bisyo mugavana bwe county yo Kimani wa Matangi askiri bagoteba buna noborai obobe na boigo gosinywa kumurekera obokoreri asensemo ya magendro ime ye county yo usangana bari kyamangana nigo aba MCA bo babere bagoteba na wa Matangi nigo angire kubwatirana nabarai ase ogoikirania magendro anene ase chiwodi ekyo kyabere kwirania amagendro ye county ya Kiambu Magega. We want to talk about a monster called Wamatangi Foundation. This is a monster because when we were elected, the people of Kiambu elected us to represent them at ward level. But when the governor, Kimani Wamatangi, took over, he brought this amoral kind of government called Wamatangi Foundation. They are undermining MCAs in their wards, and we are calling him to stop and let the MCA do their jobs in their wards. We have seen Governor Kimani Wamatangi working as a one-man show government, that he's the one who decides where, what to be done, where, and each and every department he's hands-on, that even you cannot ask a chief officer, roads, to give you a grader, you have to report to Wamatangi's office. We are saying this is not the way Kiambu should work. The shortlisting was done, and up to now, the members who are shortlisted have not been appointed. 1 year down the line, and that is a county that is working. So one of the problems with our governor is decision making is very poor. Because the governor had requested to be given time to deliver. Now 1 year is down the line, we have wasted 1 year, and therefore we have resumed our mandate that we have been given by the Constitution and the powers and the privilege and the... Nesrekali nigegendrete kubeke merobere mekiranu eryo kwenekia bunango sira bare aborokiwa bari bakorwase chiamate kitari kwenyara asenchiremo yo kubakonya kwenyorera chisemi okwana se ensemo ya thika ime county ya Kiambu chinga kichoko bwatuka chibasari nigo mugavana bwe county ya Kiambu Kimani wa Matangi harireira yo komenta ebirenko byokwena na chibasari goika enusu billion ase omwako gocha na kweneke abuna aborokiwa bonse bali bakurwasi chiamate kitari kwenyara babere bagokonyeka. Nimetafuta pesa, tumeunganisha pesa, ile pesa ilikuwa inapewanwa mbeleni milioni 100, nimepiga mara 3. Sasa mwaka huu tunapeana basari ya 300 million. Tukimaliza leo ambao tuko hapa, utachukua cheki yako ukienda nyumbani, na sisi tutaanza utaratibu mpya hii wiki inakuja ya kuandika tena watu wengine wapya. Mwezi wa tisa tuko na basari nyingine another one. Mwanchi omurigereria negatiari na kwariganirete SMS ya Ensa ya masenchira yobo ikranu kurenda ya munaenda mange no yanyorena nda senchira yobo ikranu chikoraga chinsa isato yendra kubwatia emeroberions ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo mubusi Petronila Mokeira na rene kya chibicaniro gicha wikeire Joshua Auta twabwatira nera sense mu imanyiriro na ncheri tariane Everline Osero.